Serbštinu podaval je na SLU Achim Brankačk, potom smo imeli tež ludovedu a nekakve tehničke književnictvo pola doktora Černika a tu ludovedu pola ze Krauca, Erich Krautz najského on rekao ze Sporšic abo niđe, a bichu tež šularjo hišće, kiž od doma serbsce možahu, ze Krakec například Dorotea Gödanec, Božiša Venkova, tam možeš i normalne serbsce. A ta je jedno pojedala, tam je byl v Budešinku, je to byl Pfarrer, kaj je to rekao? Dobrodsky. Richard Dobrodsky. Tu je vulkotne tam serbsce pridal a tak da praje, že je to ticho bylo, so jara poskali. A samo ze Zuborničky byše jednak, kiž možeš serbsce, ze Psovjov bycho, kiž možahu serbsce, što štěnca jac nie. Delka v serbskim Zareži, kde jsem ja tam dževala, byše on odřadnik za kulturu. A sobodživačaka byše například Monika Handrikec, Božiša Felklova, když je zaje zemrela. A Kuba Arnoš tam tebe, Bukova, Tonia, Nebelčic, Riškec, Tonia, byše ve informaciji. A jen Walter Lorenz, tež z Barta, normalne serbsce, šo?